Muchas gracias por venir a mi show, muchachos. Hola, ¿cómo están? Antes de comenzar, quiero recordarles que tienen que suscribirse, dar like, comentar y compartir. Es importante para que lleguemos a la meta que tenemos, que es 40,000 suscriptores. Da like, comenta y comparte. Grupos de WhatsApp, Telegram, por donde sea. Te quiero, besos y abrazos. Comenta, mete ahí 100 comentarios, ¿ves? Sí va. Por ejemplo, tú, ¿cómo te llamas tú? Juliana. ¿Qué haces tú con tu vida, Juliana? ¿Estudiante de qué? De artes. ¿En dónde? ¿En la central o en España? No, pero Juliana dijo, yo vengo a humillar. Yo vengo a humillar a este negro de mierda. Ah, él de verdad que, o sea... Juliana, yo hice lo que pude, pe. Yo estudié artística en segundo año. ¿Y viniste de visita, Juliana? ¿Hace cuánto? Un mes. Hace un mes. Verga. ¿Y qué tal? ¿Bien? Yo sé. No, Juliana, ¿cuándo te regresas? El 6 de agosto. El 6 de agosto. Bueno, espero que sigas creciendo allá y vaina, tu familia, tal. ¿Y cómo llegaste al contenido, Juliana? Por TikTok. Claro, ¿te gusta el arte? Yo soy un artístico. Claro, la comedia, arte, Juliana, está bien. Pero yo he ido a España, ¿no estás en Madrid? Sí. Fina. No, Juliana, aquí, bueno, estamos así. Tú sabes cómo te la vaina. Para venir para acá, tiene que ser rápido. Tú llegas así, 2 días, un apagón nacional. ¿Y tú, verga? Tiene que ser un día. Yo tuviste, verga, calculé mal. O sea, llega así, pasa un solo día, verga, pandemia, encerrado. Pero tiene que ser así, weón. ¿Tus papás cómo están? Oh, bien, ok. Salúdame a tu papá. ¿Tú cómo te llamas, bro? Cristian. ¿Tú también estudias arte en dónde? ¿En la UNEARTE? Ah, no, pero estás bien, Cristian. Informática, estás haciendo billetes. Marico, ella va a pasar hambre. O sea, ella puede estar en España y lo que sea, pero arte, marico, cero. Marihuana y ya. O sea, yo no sé lo quise decir porque ya le lanzó estudio arte. Ya yo le iba a funar y me dijo, no, España. Yo, coño, déjame aguantarme. Déjame aguantarme. Pero arte, marico, eso no va a plata en ningún lado, weón. Yo estudié comunicación social y me dijeron, Carluis, ¿qué pasa? Y yo le dije, verdad, yo no quiero la indigencia y me retiré. Pero tu informática, marico, bien, weón. ¿En dónde estudiaste? En el UTB. ¿Y te va bien? ¿Cuánto ganas tú? ¿Se puede saber? No. ¿Ah? No, no puedo saber. Está bien, bro, tranquilo, marico. Pero te puedo decir un monto y tú me dices si está por encima. 1.000. Por encima. ¿Está por debajo? Tienes que seguir, tienes que seguir. Arte es muy amplio, arte en general. Artes escénicas. Ah, ok, actriz. ¿Y hasta has hecho obras de teatro y vaina? No. ¿Entonces qué? ¿En primer semestre? No, porque yo hice teatro, weón, yo soy un actor. ¿No viste cómo te hice la interpretación fina de...? Yo estuve en Teatro Cap un año. Y ahí aprendí a caminar por el espacio. Es así, ¿no? Camina por el espacio y todo el pedo. Pues que eso es por semestre, por año. Por año. ¿Tú estás en primer año? No, voy a ir. El último año. Y ni una horita. No se considera una obra fuera de la universidad. No se considera una obra. Fuera de la universidad no. O sea, en la universidad sí. Ha estado en grupo de teatro y ha hecho obra, pero en la universidad no ha hecho pura teoría. En la universidad sí, afuera no. O sea, tú cuentas las obras en la universidad, tal vez no, porque son dentro de la universidad. Lo importante es cuando es afuera, ¿sabes? ¿Ha hecho o no ha hecho obra? No, yo te entiendo, todo el peo. Pero las obras que has hecho fuera de la universidad es con un grupo de teatro aparte. No dentro de la universidad. No afuera de la universidad. Has hecho obras dentro de la universidad. Ah, ok. Grupo de 2. Ah, pero está tu obrita, tu vaina, ¿no? ¿Qué personajes así te han tocado mala, buena? ¿Has hecho una obra famosa? No.
No, pero yo no digo como que esto, como que está, solamente que se ha interpretado, pues, ha hecho un personaje, como que marico, hice esta obra que la escribió fulano y yo la interpreté, tal, así. Coño, vale, pero yo soy bruto. Yo no me sé explicar. ¿Qué pasa? El chamo me está volviendo un culo, no. Yo le respondo por aquí, a mí no es por acá. Y yo, marico, dime. No, está bien, no. Pero te quieres quedar como que solo en el peo de teatro o pretendes saltar al cine. ¿Haces cine? ¿Dentro o fuera de la universidad? Dentro de la universidad, como hay una materia que es cine. ¿Viste qué coño? Pues estamos conectando ya. Él me dice, no, yo hago el cine, yo soy marico, no, o sea, no, sí, no. Una materia que se llama así, la B y tal. ¿Sabes que cuando yo estudiaba, brother, estamos hablando aquí en gente, tú sabes. Cuando yo estudiaba, estaba en el teatro y todo el peo, hubo un par de oportunidades en las que yo hice de extra en unas vainas, o como que actué también, yo estudiaba comunicación y toda la vaina, y me decían que en teatro tú tienes que proyectar más. Yo, Carluis Medina. Como que para que te vean, pero no tienes micrófono. Y como que en los gestos y toda la vaina tiene que ser más. ¡Oh, Romeo! Así. Y en cine tiene que ser más trancadito. ¡Oh, Romeo! Eso es verdad, ¿te lo explicaron? ¿Viste? Marico, huevón, tengo chance. ¿Es privado el peo? ¿Dónde estudia? No hay una publiquita. Cortamos este video para recordarte que tienes que suscribirte, dar like, comentar y compartir. Tenemos que llegar a 40.000 suscriptores y este video quiero que tenga 100 comentarios. Dale, comenta, está bueno. Primer show que hago después de lo ocurrido el 24 de junio. Besos y abrazos para ti. La idea de esto es que disfrutes y que yo crezca. De verdad que es el mejor. Incluso yo, ¿a quién quieres más tú? ¿A tu papá o a tu mamá? ¿A tu mamá? ¿Por qué? ¿Tú estudiabas conmigo? ¿Sí? ¿Está más pendiente? Cariñosa. ¿Tu papá se separaron? No, viven en la misma casa, pero trabajan. ¿Cuántos separados? Así son los viejos, marico. Todo por no separarse, marico. Sepárate. No, porque esta casa la compramos entre los dos. El señor casi que en el patio, pero no me voy. Pero no le dejaré la casa a esa vieja. Los dos la sacamos a crédito cuando Venezuela era Venezuela. Pero están en cuartos separados. Están separados, pero en la misma casa. ¿Él ronca mucho? Ah, ¿es por eso? Supuestamente. A mí también me van a mandar entonces. No, le estoy metiendo unos ronquidos fuertes. Marico, no estoy entendiendo por qué. Yo creo que es que estoy más gordo. ¿Eso influye? Sí, bueno, No, de pana, no, yo me siento gordo. Yo antes no era así, weón. ¿Qué pasó? No sé, la vida de comediante. No, de verdad, los shows termino a las 2 de la mañana, voy para la Mercedes, me como 2 perros, 3, ya voy por 5. Entonces cuando me acuesto era como que ya mismo me estoy despertando con los ronquidos y todo. Y es como que verga, estoy grave, weón. Pero no pasa nada, yo voy a mejorar. El sábado estoy más flaco. Me meter piedra, pero escucha. Oye, ¿qué pasó con ese cochinito, bro? Pero entonces tú quieres más a tu mamá, tu papá, y no se escuchan los ronquidos en tu cuarto, o no vives ya con ella. Cuando no prende el aire se escucha. Entonces no hay luz y el viejo despierta la cuadra. ¿Cómo se llama tu papá? Pablo. Coño, Pablo. Marico, pon de tu parte. ¿Está gordo, Pablo? no, ¿Está flaco? no está flaco, pero no está gordo. Está como yo. ¿Qué pasó? Yo estoy gordo. Yo estoy gordo, no estoy gordo. ¿Ah?
No, yo no estoy metiendo la barriga. No estoy metiendo la barriga. Ah, sí, pero bueno, Pablo, de verdad, qué fin. ¿Tú, bro, eres el novio? ¿Son novios? ¿Están saliendo? Cotizando la bolsa. Estás ahí. Estás ahí el maíz, lo está lanzando. ¿Son amigos desde cuándo? Hace 8 años. No, marico, suelta esa bolsa. Ya, eso no va para arriba, marico. Marico. Esa bolsa parece pero del club, weón. Ya esa lenteja tan podrida. Son amigos de la universidad. No, de la vida. De la vida. Y marico, pero tú todavía, ¿desde cuándo tú empezaste a cotizar, pa' ver? Se cotiza, pero nada. O sea, se cotiza, pero nada. Él está metiendo en la bolsa, pero una vaina ilegal. Es lo que es un prestamista. Como que dice en Colombia, los gota a gota. Tú eres como los... estás ahí, pam, pero tú sientes que... Sí, que sí, por cuota. Pero ya, escucha. Mira, caché, escucha. Tú sientes que cuando tú lanzas hay como... Él tiene 8 años en eso. 8 años en eso. El micrófono ahí, no lo trate así, no me lo trate así. Tampoco me lo humilles. Que hay... Dale, bro. Él tiene 8 años en eso, lanza. Pero como lo que pasa es que a lo mejor ella cree que es joda, porque tú, mira, yo sí te... Y ella dice, mira, yo a ti no te... Así que quédate quieto, es así. Disculpen lo gráfico. Sí, pero no, sí, pero no. Sí, pero no. Ella tuvo novia, yo tuve novia también, terminé hace poco, yo también terminé hace poco. Ajá, pero viste cómo él lanza. Ya va, es como él lanza. Terminó hace poco, yo terminé hace poco. Ella respira, yo también. Marico, del uno para el otro, weón. Pero bueno, quedamos amigos chéveres, entonces bueno, solo y solo. Solo es... ¿Estás lanzando una puntica ahí? ¿Estás cotizando ahorita? ¿Estás cotizando ahorita? Es un en vivo, estamos en vivo. Disculpa. Vamos, que te van a negar la cotización. Nada, él tiene 8 años en la vaina, pero ¿por qué? No, ya son muy amigos como para... No, lo que pasa es que no se decide. Él no se decide. ¡Marico! ¿Viste, weón? El problema es él. Siempre el problema es... Tú estás como el de la hamburguesa triple. Marico, que nada, weón. Hay pichirre, weón. ¿Viste? No hay nada. Marico, solo esa birra. Disculpa, bro. No, yo te veo a ti como un caballero. Yo te veo a ti como un caballero. Tú no te ofendes por una triple. Si hubiese pedido unos pequeños extras, sí te arrecha, pero... Él no se decide cómo, como que mucha joda. No, lo que pasa es que él está con sus novias y después se da cuenta que no es lo que quiere y me busca a mí. Marico, entonces yo te tengo una sorpresa, que pase la novia. No, bueno, marico, bueno, pero está bien. No, entonces tú ya no, tú quieres algo serio. Claro. Él no eres serio. ¿Qué edad tienes tú, marico? En serio, weón. Un viejo ya, weón. 33. Deberías entrar. No, está bien, weón. Ya espero que sigan disfrutando como amigos y... Para adelante, weón. Hay que esperar la bolsa ya, marico. Te doy un mes. Me manda un mensaje. Mira. Te aviso. Pero están saliendo. Sí, se puede decir que están saliendo. Por sextava vez. Sextava vez. Mira, pero... ¿No se han dado ningún besito? Sí. Ay, sextava vez. Sí, pero ponte serio, marico, de verdad. Si no me voy a rechar contigo. Me olvidé de lo que estaba contando del chiste. Pablo, que ronca, weón.